Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersempena International Day of Light ataupun Hari Cahaya Sedunia yang disambut pada 16 Mei, Planetarium Negara mengambil inisiatif untuk memberi kesedaran kepada seluruh rakyat Malaysia secara amnya mengenai kepentingan cahaya dalam kehidupan seharian. Saya, Muhammad Zulaiman bin Zulkifli, akan membawa anda untuk mempelajari dan mengenali spektrum gelombang elektromagnet. Ayuh bersama kami. Jom! Zas! Okey, mari sama-sama kita melawat sudut pameran gelombang elektromagnet di Planetarium Negara Kuala Lumpur. Okey, kita sudah sampai ke sudut pameran gelombang elektromagnet. Jadi, apa itu gelombang? Untuk mengatakan anda semua, gelombang merupakan proses pemindahan jirim atau molekul dari satu tempat ke tempat yang lain. Tapi dia bergerak melalui apa ya? Gelombang ini bergerak melalui getaran dan ayunan. Saya mulakan dengan gelombang radio. Gelombang radio adalah gelombang elektromagnetik terpanjang dengan frekuensi terendah dalam spektrum elektromagnetik dan ianya dihasilkan dari litar pengayun elektrik yang bergetar. Dan gelombang radio ini juga secara umumnya digunakan untuk menyampaikan informasi melalui sistem komunikasi radio, televisyen, satelit komunikasi dan radio dua hala. Gelombang radio juga digunakan untuk sistem navigasi seperti Global Positioning System ataupun GPS dan signal pandu navigasi dan juga untuk mencari objek yang berada jauh dengan menggunakan radiolokasi dan radar. Gelombang mikro adalah gelombang elektromagnetik yang memiliki panjang gelombang yang lebih pendek dengan frekuensi yang lebih tinggi berbanding gelombang radio itu tadi. Jika gelombang mikro diserap oleh sesuatu objek, maka akan muncul kesan pemanasan pada objek tersebut. Contohnya, gelombang mikro digunakan di dalam ketuhar gelombang mikro ataupun microwave oven dan pemanas industri. Gelombang mikro juga menjadi panjang gelombang utama dalam sistem radar, komunikasi satelit dan jaringan Wi-Fi. Gelombang elektromagnet seterusnya ialah sinar inframerah. Baju merah tetapi bukan bermakna daripada sinar inframerah. Jadi apa itu gelombang sinar inframerah? Gelombang inframerah memiliki panjang gelombang yang lebih pendek tetapi frekuensinya lebih tinggi dari gelombang mikro. Sumber utama sinar inframerah adalah sinaran terma yang dipancarkan oleh semua objek panas. Semakin tinggi suhu objek, semakin kuat atom dan molekul bergetar dan semakin banyak sinaran inframerah yang dihasilkannya. Contohnya apa ya? Contohnya, penggunaan gelombang ini adalah untuk alat kawalan jauh, televisyen dan alat mainan. Hebat kan? Sebagai tambahan juga, dia digunakan untuk terapi fizikal, untuk menyembuhkan gout, mengesan tanaman yang tumbuh di bumi dan untuk diagnosis penyakit. Cahaya tampak merupakan daerah spektrum elektromagnetik yang dapat dikesan secara langsung oleh mata dan membantu manusia dan binatang untuk melihat. Cahaya tampak yang juga disebut sebagai cahaya putih yang tersusun dari 7 warna yang berbeza. Ketujuh-tujuh warna ini akan dapat dilihat pada pelangi ketika cahaya matahari dibiaskan oleh titisan air hujan. Titisan air hujan bertindak sebagai prisma yang menyerapkan cahaya matahari kepada 7 warna. Untuk pengetahuan anda, dalam spektrum cahaya tampak, warna merah memiliki panjang gelombang terbesar, sementara warna ungu pula memiliki panjang gelombang yang terpendek. Seterusnya, sinaran ultraungu. Apakah itu sinaran ultraungu? Untuk mengetahui anda semua, sinaran ultraungu mempunyai panjang gelombang 10 kuasa -8 meter dengan frekuensinya 10 kuasa 16 Hz. Panjang! Dan gelombang ini berasal dari matahari dan juga dapat dihasilkan oleh peralihan elektron dalam orbit atom dan lampu Merkuri.
Untuk pengetahuan anda juga, cahaya ultraunggu banyak digunakan dalam kehidupan seharian kita. Misalnya apa ya? Misalnya untuk membunuh kuman dalam pembersihan air, penggunaan lampu fluoresen dan untuk pembedahan mata lasik. Dan cahaya ultraunggu juga digunakan untuk membantu pertumbuhan vitamin D pada manusia bagi merawat penyakit kulit. Tengok kulit saya, sudah dirawat. Alhamdulillah. Sinar X mempunyai panjang gelombang yang sangat pendek dan frekuensinya tinggi. Ia dengan mudahnya dapat menembusi banyak bahan yang tidak dapat ditembusi oleh gelombang cahaya dengan frekuensi yang lebih rendah yang diserap oleh bahan. Gelombang sinar X sering disebut sebagai sinar X. Kerana apa ya? Kerana gelombang ini banyak digunakan untuk sinar X di hospital. Dan pada ketika ini, sinar X banyak dimanfaatkan untuk radiografi dan terapi radiasi atau radioterapi. Jadi kita sudah sampai ke gelombang elektromagnetik yang terakhir. Apakah ia? Ianya adalah sinar gamma. Sinar gamma merupakan gelombang terpendek dengan frekuensi yang paling besar berbanding dengan gelombang elektromagnetik yang lain. Sumber sinar gamma adalah dari perebutan bahan radioaktif dan sinar gamma banyak dimanfaatkan untuk proses radioterapi dalam rawatan bara dan tumor. Untuk pengetahuan anda juga, sinar gamma juga boleh digunakan untuk pensterilan peralatan perubatan dan membuat radioisotop serta memahami struktur logam dan mengurangi populasi hama atau serangga tanaman. Kesimpulannya, dapatlah kita ketahui bahawa gelombang spektrum elektromagnetik mempunyai banyak manfaat kepada kita semua. Jadi, tanpa cahaya, mana mungkin teknologi kita akan berkembang? Dan tanpa cahaya juga, bagaimanakah kehidupan kita pada hari ini? Jadi, di kesempatan ini, kami, pihak Planetarium Negara, ingin mengucapkan Happy International Day of Light kepada seluruh rakyat Malaysia. Sekian, jumpa lagi. Bye-bye.